Ыкса ыалларбытын, чугас доҕотторбутун кытта оҕолорбут иннилэриттэн этиһэн да кээһэр түгэннэрдээхпит. Бэйэм тылларым уонна мелодиям Айда. Икки кыра икки уол охсуһаннар ытаспыттар, икки аҥымар кыра нөҥүө маҥа сүүрбүттэр. Биэс мүнүүтэ буолбакка ийэлэрэ өһүспүттэр, олбур нөҥүө ыһыахаһы айданнара улларар. Саҥарыыта ийэлэр олус иллэһэ-иһилэ, күлэ-үөрэ миичилииһэ үүттээх чэй испиттэр. Чаас аҥаара буолбакка айдааннара ыарахан, биирэ олус куордайбыт, биирэ өттүк баттаммыт. Икки кыра икки уол биэстэлэр эбэдиктэр көрсө түһэтииллэр ампаар кэннин булбуттар. Аны билбэтиилэр айдарнара икки этиһэр икки оонньуулар икки этиһэр икки оонньуулар. Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун дьоно сэргэтэ. Бу орто дойдуга чугас дьонугар, сэргэтигэр эрэ буолбакка, тулалыыр эйгэтигэр кытары үтүөннэн, сырдыгынан сыдьаайан кэлэн ааһар дьон баар буолар. Оннук суолу-ииһи хаалларбыт киһи хаһан даҕаны умнуллубат, төһө да сыллар-хонуктар аасталлар, кини туһунан үчүгэй эрэ өйдөбүл иҥэн хаалар, кинини үтүө эрэ тылынан ахталлар, саныыллар. Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, дьахталларга бастакы мелодист, Саха Республикатын култууратын туйгуна, култуураҕа сыана бэтэрээнэ Светлана Николаевна Кудрина оннук үтүөкэн киһиннэн буолар. Төһө да кини бу күн сириттэн суох буолбута ыраатан истэр, күн бүгүн чугас дьоно, бииргэ үөрэммит, үлэлээбит, алтыспыт үөлээннээхтэрэ, Кини субу баарын курдук, мэлдьи сылаас тылынан ахталлар уонна саныыллар. Бүгүҥҥү ахтыыбытыгар ырыаһыт, мелодист, олох эрэйин эҥэрдэһэн улааппыт, үлэттэн олох үөрүүтүн, дьолун билбит Светлана Николаевна туһунан чугас дьонноро истиҥник ахтыахтара. Билиһиннэрэбит Светлана Николаевна бииргэ төрөөбүт балта Клавдия Николаевна, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Елена Александровна Кутукова, Иван Серафимович Шарапов аатынан Никольскайдааҕы сири туһаныы музейын фондатын үлэһитэ Светлана Николаевна Протопопова, Саха Республикатын култууратын туйгуна уонна Намыына вокальнай ансаамбыл салайааччыта Софья Васильевна Охлопкова. Үтүө күнүнэн кыргыттар. Үтүө күнүнэн. Чэ, биһиги бу бүгүҥҥү ахтыыбытыгар бастаан Светлана Николаевна бииргэ төрөөбүт балтытыгар микрофону туттарыахайын. Клавдия Николаевна, чэ, эһиги бу бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый, хантан сыдьааннааххытый, хантан удьуордааххытый? Үтүө күнүнэн биһиги оттон бииргэ төрөөбүт онуобут, уон этибит. Ийэбит Торо Хомустаахтан төрүттээх, аҕам балаана Никольскай. Онон биһиги онтон эбээбит ол Хамаҕаттан кэлэн олорбутунан Хамаҕаттанан Никольскайынан олорбуппут. Бастакы кэргэнэ биһи маамабыт киэнэ Аҕа дойду сэриитигэр баран өлбүтэ, онтон икки оҕо хаалбыта, Тамара уонна Бүөккэ Степановтар диэн. Онтон кини ол кэргэнин кытта таҥара дьиэтигэр бэргэһэлэммит эбит этэ. Онтон Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн биһиги аҕабыт төрдүн алтаһаллаахха кэлбитигэр ийэтэ күүһүнэн холбоон аҕыс оҕону төрөтөр. Ону ол саҕана огдооболору, онтон огдообо буолла биһи маамабыт, онтон аҕабыт буолла эмиэ огдообо эбит. Ол иһин били эбэбит икки огдооболор холбоһун диэн холбообут. Биһи маамабыт били ол иһин кини фамилиятын ылбатах. Таҥара дьиэтигэр мин бэргэһэлэммитим диэн бэйэтин фамилиятынан хаалбыт. Ол иһин биһи бука бары куутуруннарбыт. Онтон аҕабытынан баллаана ыркыныптар буолуо этибит. Онон биһи биэс кыыс, биэс уол буолан 11 төрөөбүттэрбит. Света туһунан эттэххэ, Света төрдүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Бу олунньу 18-ыгар, 49 сыллаахха Хамаҕатта школатын бүтэрэн, оттон ахсыс кылааһын бүтэрэн баран туохха балаҕан алааһыгар субан сүөһү көрөн барбыта. Онтон онтон биир сыл үлэлээн баран туохха культпросвекка училищеҕа киирбитэ. Вот. Оннуттан Кини Светлана Николаевна оҕо сылдьан сытыы-хотуу кыыс буоллаҕа дии. Кини хытыы баҕайы төһөттөн мин киниттэн быдан балыс буоллаам дии. Ону баллаана ырыаһыт бөҕө үһү. Оттон ойон тура-тура ол ырбаахын хайа түһэ-түһэ күлүөр үрдүгэр таххан ыллыыр үһү, олоппос үрдүгэр таххан ыллыыр үһү. Ким ыллаа диэтэ да ыллыы сылдьар үһү. Онон онтон ырыаһыт буолар тугу да таххыбыттай тардыбыта буолуо. Туох диэххэ сөбүй? Баҕата. Баҕата. Ол онто культпросвекка барбыта буолуо. Онно кэнники оттон туохха эстрадаҕа чорооннорго сылдьыбыта. Ээ, чорооннорго сылдьыбыта ийэ. Чорооннорго ыллаабыта. Алтата оҕоломмута, онтон иккитэ икки инникэлэр өлбүттэрэ. Оннуттан бэйэтэ 19 сиэннээх. Уонна өссө хос сиэнэ билигин сэттиэлэр. Бу манна эһиги бу Светлана Николаевна туһунан хаартыскалары, ахтыылары, хаһыакка таххыбыт ыстатыйалары аҕалбыккыт олус үчүгэй дии. Бу Светлана Николаевна биир будьурхай баттахтаах кырасыбай баай дьээдьэни кытта олорор. Бу кимий? Ити бастакы кэргэнэ Толя диэн аатын эр билэбин мин. Ол гынан кинилэр өр олорботохторо, киниттэн кыстаммыта. Ол кыһата уу түһэн өлбүтэ. Ити, ити тулаайах дьонтон курдук аныыбын мин аа. Мен оччолорго кыра этим. Олоҕун билэ өйдөөбөт буоллаҕым. Светлана Николаевна бэйэтэ ыллыыр буоллаҕына бу кини алтыспыт доҕотторо табаарыстара бу кэргэнэ эмиэ ыллыыра буолуо дии холобура. Э, ох, өрүһүнэрин ыллаабат. Аны туран була бу манна бииргэ төрөөбүттэрим диэн олус үчүгэй туох кинигэ тахсыбыт буклет альбом бу олох эрдэ оҥотторбут эбиккитчи Ити мин биир туоларбар оҥотторбут. Оҕолоро билигин олох тэнийэн ханна-ханна олороллорой? Билигин улахан кыыһа Турук Мустаахха олорор. пенсионерка. Иккис кыыһа Хамаҕатта олорор, оҕолордоох, сиэннэрдээх. Уола буоллаҕына туохха баар, Мэҥэҕэ дьиэ туттан онно сэттэ оҕолоох уонна биир кыыһа бу Намҥа баар, кыра кыыһа. Үс оҕолоох. Аты ол Мааһыҥката буоллаҕына түөрт оҕолоох. Э, Уруйдаана да түөрт оҕолоох, Мааһыҥката биэс оҕолоох. Оҕолоро бу ийэлэрин, эбээлэрин батаннар түбүөм тоҕо ыллыыр буолаарай? Улаханнык ыллаабаттар. Ото кэнники биллибэт буоллахтара дии. Арай сааһыран эттэхтэринэ арыллыахтара эбитэ дуу. Этээччилэр дьиэ киһи сааһыран баран биирдэ иэйитэ куойута киирэр, суруйара, айара киирэр дииллэр дии. Онтон ол баҕар таххан кэлии. Оттон 70 сайыныгар буоллаҕына хайа эрэ кысыллаабыта ээ Света. Уруйдаана таллаабыта Эллэхэ үчүгэй куоластаах, кыра кыра. хайдах Светаҕа куолаһа майгыннаан ылар. Ээ, Уруйдаана диэтэхпинэ Светига. Сааһыгар племянница тыллаабыта. Ээ, племянница. Татьяна. Аа, таай Татьяна. Ол эдьиийим, э балтым Надя кыыллаабыта. Ол ыллыыр. Ити баар дии. Үчүгэй баатыр ыллыыр. Сен бу кини Оттон племянницалар ыллыыллар. Ыллыыр кыз элбэх. Только мээнэ гынааллаабаттар буоллар. Сөп кини бу оскуоланы аҕыс кылаастаах оскуоланы бүтэрэр, онтон үөрэххэ баран иннинэ борооску көрөр, били сопхуоска таххарбалаайбытта үлэ тахсар, ол кэнниттэн үөрэххэ киирэр курбарсыкка. Елена Александровна итиннэ ити туһунан эн сырдатыан буолаарай? Мин 69 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культпросвет училищеҕа киирбитим. Ону киирбиппэр Света баарда. Бэйэ буоллаҕына культурнай сырдатар училище Лермонтова 200 уопсайдаах этэ. Ону биир хостоох дьиэҕэ уонча буолан олорбуппут. Онно Света Кибэтэни онно көрсүбүтүм. Онно оттон биир кэмҥэ буоллаҕына мэлис гынан хаалбыт эһибэтэбит. Аны кэнники билбитим били талааннаахтары мунньан Москваҕа эппиттэр эбит. Ото эһибэтэ бэйэтэ кэпсииринэн буолан ити эппиттэрин курдук оҕо иһиллэн ырбаахытын хайа түһэ-түһэ наарыллыыр эбит. Күрүөр бүөр таххан ыллыыр эбит, олоппос үрдүгэр сыана курдук таххан ыллыыр эбит. Аны туран этэр этэ, Никольскайга саас уу кэлиитигэр олохтоохтор дьаһал улахан костер уматаллар этэ диир. Дьэ ол тула сылдьаннар үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар диэн наһаа дьүтүн ахтан аһарбыта. Ота кини бэйэтин ырыалары бэйэтэ хоһоон суруйар. Бастакы ырыата Михаил Тимофеев тылларыгар табалар. Онно кэнники ырыалара элбэхтэр буоллаа дии. Холобура, Аар хатыҥ диэн баар, истии дуу доҕорум, көрдөһүү диэн, үрүҥ ырыа ырыата диэн, күн бытар, күн барахсан диэн элбэх ырыалаах. Ону таһынан оҕолорго аналлаах ырыалаах. Туох диэн, саамай-саамай диэн, биһик ырыата диэн, айдаан диэн. Бу манна кини хайылыкка таххаһыллан оҕолору кэтээн көрөр эбит олорон эрэ сөп. Ону оҕолор бэйэлэрэ татаһырдьа оҕо курдук оонньоон массыына былдьаһаллара буолуо. Айдаараллар эбит, ийэлээх аҕалара, ийэлэрэ оҕолор ийэлэрэ айдаараллар эбит. Онтон кинилэр айдаарын бүтүөхтэрэ диэн оҕолор эйэлэһэллэр эбит. Ол ол туһунан наһаа үчүгэй ырыалаах. Олох Света куолаһа кулгаахпар кытта иһиллэр. Оннук итирдик. Онуттан ырыаларын туһунан бу дьол ырыа, дьол ыраах, дьол чугас диэн ырыалаах. Так, уонна туран үрүҥ түүн, кэрэ көстүү чуумпуга, кэрэ куоластаргын туох ол ырыатын Намына вокальный ансамбль наһаа үчүгэй ыллыыр. Туох акапельно холобура доҕуһуолун наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Онно төрөөбүт Ньукуоскайын чуумпу киэһэтэ, дьикти киэһэтэ ол онно барыта ылланар. Ити ити Ньукуоскайга үлэлии сырыттаҕа дьибит да онно үлэлии сылдьан айдаҕа дии ити ырыалары. Оннук Кэнники кини биэхэҕэ оччолорго РДК диэн аттанар буоллаа оройуоннааҕы культура диэтэ. Биһиэхэ буоллаҕына алдьархай туох сайын аайы агитбригада. Онно тэҥҥэ сылдьыһар этэ, ыллыыр этэ. Онтон 1969 сыллаахха эбит. Вечергин тэрийэбит Света диэбиппитигэр бастаан ол оннуттан туох диэххэ үһү ханаата түһэ дьэркэм этэ. Аны батта. Онно туох айар киэһээни оҥорон дьиэппит дьэ нэһиилэ сөбүлэһэн айар киэһэтин наһаа үчүгэй тэрийэн ыыппыппыт. Туох да нэһилиэнньэ оччотооҕу оройуоннааҕы культура дьиэтигэр киһи тобус толору. Онно туох баар ырыатын батын ыллаабыта, ыллаан истээн аайы куолаһа сөчөллөрүйэн иһэр. Ол онно ыллаабытыгар дьэ ыллыах Ылдьаа диэн ырыатын бастаан толорбута. Ол ону дьоннор олох алдьархай күүскэ ылынаннар сыанаҕа үстэ ыллаабыта. Ити ыллыах Ылдьаа диэн ити баяниһыгар анаан. Ити баянистка эн республикаҕа биллэр баяниспыт биһиэнэ. Олох үчүгэйдик оонньуур. Сөп сөп. Кини булан эдэр сылдьан өссө уһун суохтаах буоларта. Ааһа уҥуохтаах этэ. Ол уһун хойуу баттахтаах, хоп хойуу, саһархай баттахтаах. Манна олорорду. Ол саҕанааҕы бүрүчүөскэ муодата маннык. Ити балта Клавдия олорор эбит. Бу иккиэн олороҕут да? Иккиэн олороҕут. Баттахтара олох хойуу уһун. Оннук эбит. Бу куорат артыыстарын кытта сылдьан, гастроллуу сылдьан түспүт баһылаах. Да? Ити артыыстар гастролга сылдьан. Аны бу айар үлэтигэр кини сылдьанарын үлэлии сылдьан бэйэлээҕэ буолбатах манна бу ырыалара дисканнан. Бу манна кини ырыалара бу таххан тураллар барыта. Бу олохпун туойабын диэн дискэтэ. Чараҥ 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 суунур ырыата диэн уонна гала концерт Светлана Кургина ырыаларыгар күрэх күрэх буолбута. 15 сыллаахха. Бу манна кыттыбыттар ырыалара барыта бааллар. Уонна кини 70 сылларыналлаах Айар киһитигэр буолааны Никольскайга буолбута дии. Ол онно дьэ элбэх киһи кыттыбыта наһаа үчүгэйдик наһаа үчүгэйдик биэчэр барбыта. Никольскай кулуубун кытта Хамаҕатта кулууба тэрийэн ыыппыттара. Наһаа үчүгэйдик барбыта. Оттон онно Намына буоллай ырыаны ыллаабытан сырдатыаҕа. Ити Никольскайга үлэлии сылдьыбытын чэрэ салгыы сырдатыр. Тым Светаны кытта билсиһиим диэн итинник кыра эрдэхпиттэн билэр буоллаам дии. Эдьиийбин кытта эт саастыылар этэ, иккиэн школа бииргэ киирбиттэрэ. Онон Света биһиэхэ часто ыалдьыт. Сүрдээҕин ааҕар, боруоста ааҕар этэ. Өлбөй элбэҕи билэр, көрөр. Кини кэллэҕинэ биһиги наар остуоруйа истэрбит. Кэпсээн кэпсэтэрбит. Гастролга сылдьан на кинигэлээх буолар Кинигэ ааҕар. Оннук. Сүрдээх элбэҕи билэр. Адьас билиилээх баҕайы кыыс этэ. Онно онтон үчүгэйдик туохтаан кини чорооҥҥо сылдьар быһылаата мин оччолорго били куоракка устудьуоннуу сылдьыбытым онно ол бириэмэҕэ буоллаа кини гастролтан кэлэр Ол баран ытын хамнастарын ыллара булла дии. Ону миэхэ ойон тэбэн кэлэр. Онно кэлэн баран таҥын бардыбыт диэн илдьэ барыттын. Дьэ били универмаг урукку универмаг баар этэ. Ол онно кэлэрэр. Уонна били галантерея диэн диэн дьэ мантан тугу таптаабыккын атлас диир. Онон мин ага тугу хайыахпыный мээнэ мук-мак турабын онтон киһим ылан ытарҕа бөҕөтө Оҕуруо оннук маннык ылан биэртэлиир этэ. Онтон дьэ аны тэдии аһата мин эйигин аһатар дьэбин диэн били түспүт ыалларыгар ааһа идэн хоннорор этэ, аһатар этэ итирдик. Хас ааһа хас туохтан кэллээн ай били. Дэлэй-далай баҕайы. Ааһа кини адьахайын боростуой киирбит киһини хайаан да чэйдэтэн баран туохтуур этэ аһатар аһатан баран ыытар этэ. Оннуктан мин тахсаммын маннык үлэлии сылдьыбытым туохха доярканан үлэлээбитим. Ол сылдьаммыт биһиэхэ кулууппут сэбиэдиссэйэ ким этэй Феврония Гаврильевна Баишева буолла Кини эппитэ бу Намҥа туох баар диэбитэ. Ансамбль Елена Александровна Кутукова ансамбль тэрийбитэ үчүгэй баҕайытык ыллыы сылдьаллар, онтон эһи ол курдук тэриммэккит дуо диэбитэ. Биһи оттон художественнай самостоятельность консьер барыта биһигиннэ суох пааспа буолар. Онтон толкуйдаан хайаан барыта кыргыттарбар хайыыбытый кыргыттар тэринэбит дуо тэриниэхэйин диэмин оттон баҕалаах кыргыттар бары киирдэхтэрэ дии. Киирэн ыллаан 93 сыллаах этэ ити. Ыллыы сылдьыбыппыт, онтон бу чугастааҕы дэриэбинэбит туоҕар эҥин куонкуруһугар эҥин сылдьыбыппыт, онтон былаана хайдах эрэ дьэ туохпут эрэ тиийбэт курдук. Онтон мин Светабар тиийдим. Уонна бу ансаамбыл хайаабыппыт Онно бараҥҥын эн күүс-көмө буолбаккын ээ диим. Хотуннан-хоҕурунан били ыллаан-туойан, үөрэнэн сылдьыбыт киһи эн биитини бараҥҥын көр эрэ, иһит эрэ диэн. Киһим, кыыһым адьас туох да туга суох кэлбитэ, онтон биитини хайдах туттан ыллыырбытын, хайдах айахпытын аһарбытын, саҥарбытын барытын үөрэтэн, аны кини постоянно чаастай биһиэхэ сылдьааччы туох буолла көмөлөһөөччү. Оннук оттон туохтан кини даже сатыы кэлэр этэ Хамаҕаттатта. Никольскайга. Аха. Сатыы кэлэн Билики үлэ кэнтэ бары туохсур буоллахпыт. Ааха. Ону түүн буолар дэ ки 11 час уже түүн буоллааччы. Онуоха диэри сирдэн дэ күлэн үөрэн оонньоон баран дэ кини хонон бар диэтэхинэ хоммот этэ. Кини дьиэтин дьиэлээх киһи буоллаа дьэ оҕолордоох. Инньэ гынан дьиэтин диэки бар туохтуур этэ. Барытын биһиэхэ кини көмөтө улахан. Элбэх Эһиги Намыына вокальный ансамбл. Ким ырыаларын ыллыыгытый? Иннэ Светлана Николаевна ырыалара эмиэ бааллар буоллаа дии. Светлана ырыалара бааллар бөҕө буолла. Онно кини хоһоон иҥин туохтаабыта, хоруйбута. Туохха намынаҕа анаан. Эйиэхэ анаан дии. Сөп. Ону кытары эһиэхэ ити ырыаҕытын музыканнан ити маннык оонньуурга киэргэтиитин Василий Зырянов. Кини кытары тэҥҥэ Кини үлэлииһидэн онтон өссө баянист тиийбэт аны баяниспыт итэҕэс буолла. Бииртэн биирибит итэҕэс буолан иһэр ыллаатахпыт аайы туохтаатахпыт аайы конкурстарга кытыннахпыт аайы туохпут эрэ тиийбэт буолан иһэр онтон Света эттэ Чэ, кыргыттар, мин эһиэхэ биир композиторы аҕалыам, билиһиннэриэм диэтэ. Ой, дол композитор хады биһэ кэлиэҕэй, кэлбэт буоллаа дии диэммит биһи соһуйан өмүрэн тэ истиэ дуо туох диэҕэй дьэ кини тугу улахан бөҕө буоллаа дии били сыаналыыра. Дьэ туохтаамын долгуйуман кэлэн ыллатыа, истиэ уонна оттон сөбүлээтэ хаалыа, сөбүлээбэтэҕинэ хаҥата суох тахсан барыа диит. Онтон ол биир үтүө күн дьэ киирэн кэллэ, кэллилэр иккиэн. Биһи ол иннэ бэлэмнэнэ кэлэн уже бэлэмнэнэ сылдьар буоллахпыт. Онтон Баһылай Василий Васильевич дьэ байаанын ылан тыаһатан ыллатан көрдө уонна Ким да аҥарбат. Ким да аҥарбат, баһылайбыт да тахсан барбат. Это ол курдук оннук бары ол курдук тутуспутунан элбэх сыл үлэлээн кэллэхпит. Өссө баяниска үөдэйтэн сылдьарбат. Үөдэйтэн сылдьар, ыраах баҕайыттан сылдьар. Аны бэйэтин проеһынан, бэйэтин тугунан буллай, атаҕынан. Оттон барыта оннук, онно үптүн буллаҕына бу администрациябыт өйөөбүтэ, массыынанан иҥин туохта таскайда Сөп. Елена Александровна итиннэ эбэн этэҕин да? Уохтуга эбиэхпин Василий Зырянов кытары бу Светлана Николаевна кинилэр ити итиннэ бииргэ үлэлээбиттэр. Аа, үлэлээн. Василий Зыряновтыын бииргэ үлэлээн бөҕө буллаа дии. Кини туох баар ырыабытын биһини дьүөгэлэргэ үс-түөрт куолаһынан оҥорор. Ону барытын наһаа ыарахан разбирайдаан көрдөхпүтүнэ ол кыайыах диэтэхпитинэ чэ эһи кыайбатахына ким кыайыаҕай диир. Аны биир-биир куолаһынан үөрэтэн холбоотохпут иһин ырыатахха ол курдук биһи кимиэхэҕэ ити 2001 сыллаахха буолла 2001 сыллаахха куоракка туох күрэхтэһии буолбут төрөөбүт дойдутунан бастыҥ ырыа диэн. Аны Гаврил Слепцов ырыатын гран-при буолбуппут, ону ким главный спонсор диэххэ, главный ким Михаил Ефимович Николаев тугун премиятин гран-при ылбыппыт, 5 тыһыынчаны ылбыппыт оччолорго наһаа улахан сумма улахан баайы сумма этэ, бэйэ олортон ылата туох да көтүөхпүтүн кынаппыт суох, олох серьезно давай дьарыктаныах инньэммит, оччоттон баччааҥҥа диэн ылыһынньабыт. Билигин барыта ааҕан көрбүппүт сэттэ төгүл гран-при буолбут эбиппит. Республика күрэҕэр. Онтон быйыл 33 сылбыт, 33 сылбытыгар бардыбыт, ыллаабыппыт. Мынамыналар ону батыһан эмиэ баран иһэллэр, баран иһэллэр. Быйыл эмиэ юбилейдаары сылдьаллар, туох да үчүгэй баҕайы. 30 сылбыт. Сөп. Бу эн Светлана Николаевна кытары өр алтыстаҕын дьыбытта кини киһи быһыытынан хайдах этэй? Кини киһи быһыытынан үрдээх боростуой, үөрүнньэҥ бөҕөтө, кыраттыын да үөрэр этэ уонна ити эппитим курдук кини дьиэтигэр киирдиҥ даҕаны итии чэйэ итии хойуу үүттээх чэйэ суох тахсыбаккын туох эмит маннык оттон син биир тугу эрэ илии тутуурдаан ыытар оннук кини дьон тэбис тэҥҥэ барытын үллэстэр бу биһиэхэ бу кэнники наада Бу турдун диэн айас хайаабат. Культура ветераннара буолан биһи түмсүүлээх этибит Бэһи этибит батта. Аха, били хомойуох иһин билигин биһиэхэ икки хас киһибит суох, дьонно кини баар. Ольга Лампадьевна дириэктэрдээн 95 сыллаах эбит, ыраах бытаҕай. Ол онно дьэти балаҕаммытыгар мустан чэйдиир этибит, дьонно кини ыллаан, уонна оттон. Кэриэс хоборос диэн курдук тыллары этэн үчүгэй баатык атаарсааччыбыт. Эн бу эттин дии бу куоракка үлэлии сылдьан, гастроллуу сылдьан буоллаа дии. Кэллэҕин аайы эйигин батыһыннара сылдьан дьэ күүлэйдэтэр, таҕыннарар эбит. Ону ити сырыттан даҕаны кини ыллыы сылдьара буолуо. Ээ, ыллаан бар. Уопсайынан кини наар киҥинэйэн ырыа аргыстаах сылдьааччы. Адьас хаһан даҕаны кинини босхо хаама сылдьаны көрбөккүт. Кини отоннуу барар отоннуу тыаҕа сылдьан өссө бууһа иэдэйэр. Ырыата баһаам буолааччы. Киҥинэйэн ыллыы сылдьар. Ол ити ол аата кини иһигэр буһара сылдьар буолай. Ол буһара сылдьар ырыатын сана үллэстэрэ дуу ол ырыатынан. Ото улаханнык туохтаабата кини хайда эрэ атын халлааҥҥа сылдьар курдук этэ. Бэйэтэ бэйэтэ. Ааһа. Адьас оннук. Сөп. Онтон бу Светлана Николаевна туһунан материалга бу кини айар үлэлэрэ, кини туһунан үлэ материал хомуйарга бара турар балаадьы. Биһиэхэ ото Никольскайдаах музейбытыгар Светлана Николаевна төрөөбүт дойдутугар Иван Серафимович Шарапов аатынан музейга кини хаһыакка таххыбыт ахтыыларын уонна бу дьонноро, балтылара, бииргэ төрөөбүттэрэ бэлэхтээбит хаартыскаларын биһи харайан олоробут. Уоннаттан биһиги бу Светлана Николаевна 65 сааһыгар 2014 сыллаахха бу кыракый букуйар таһаарбыппыт сайылыгым сылаас салгына диэн манна оттон ахтыылары хомуйаммыт бэчээттээн ууран ытарабыт бэчээттээбиппит бэйэбит музейбыт иһинэн уонна дьоҥҥо түҥэтэлээбиппит онно оттон манна төһө баарынан бу Клавдия Николаевна даже бүгүҥҥээҥҥэ дылы кини хаартыскаларын кини олорон ааспыт бу түгэннэрин, түгэннэр буолар бу хаартыскалар диэн. Итилэри барытын биһиэхэ оттон сорохторо копията, сорохторо бу бэлэхтэрэ барыта бааллар, хараллан тураллар, манна хаартыскалар бааллар. Манна кини туһунан бэйэтэ аҕатын туһунан суруйбут ахтыыта баар. Биһиэхэ музейга иһэр. Уонна бу бииргэ үлэлэспит даже бу ким Александра Кривогорницына диэн Саха Республикатын артыыската ахтыыта баар илиинэн суруйталаабыттар эһэ уонна бу балтыларын, дьоннорун, киэннэрин туһунан. Биһиги оттон музейбытыгар төһө кини баарын, туох материаллааҕын барытын тугу булбуппутун харайан иһэбит. Мин оттон Светлана Николаевнаны бу дэриэбинэбэ кыра эрдэхпиттэн билэр этим. Кини сүрдээх манык түргэн туттунуулаах кэлбит-барбыт сытыы хатыҥыр куп-кугас муус маҕан манык чүөчэ диэн көрөр этим буоллар да уонна бэйэм буола били улаатан кэлэн дэриэбинэбэр олорон бараннары фестиваллар буолаллар сылын аайы кини Светлана Николаевна хайаатар даҕаны хору биһи Никольскай хорун бэйэтэ баянист кэнники кэлэр биһиэхэ баянист суох бу этэ ол иһин Хаамай бу фестиваль биир-икки күнүнэ кэлэн бэлэмниир буоллаҕына, кини онно уже бэлэмнээн хуордары, ансаамбыллары арааран, куоластарга арааран бэлэмниир этэ. Уонна хаамай туохпут диэн араадьыйаҕа кини ырыатын хат-хат диэн ырыатын иһиттибит, суолга диэн ырыатын иһиттибит даҕаны Биһи кыра эрдэхпититтэн даже ыллыыр этибит. Били массыына үрдүгэр туран айанныырдахпытына массыынабыт айаннаа диэн э ол атын бу хат-хат диэн ырыата табалар диэн ырыаларын дьэ биһиги кырдьык интернакка олоро сылдьаммытыннык ыллыыр этибит диэмит уонна киэн туттабыт. Биһиги бу Никольскайбытын Бу Намыына вокальнай ансаамбылбытын маннык аар-саарга аатырдан кини бу Василий Алексеевич Зыряновы булан аҕалан үөрэйиттэн Никольскайга билиһиннэ это бу кыргыттарбытын ыллатан үөрэтэн кини то сиэтэн бу таһаарда диэммит уонна Николускай диэн наһаа үчүгэй ырыалаах Николускайым үүнэ-сайда тур диэн ол ону билигин гимн гынан ыллыыбыт нэһилиэкпит гимн гынан Ити курдук биһиэхэ холобура музей туруор фондатыгар бу араас хаартыскалара туохтара баҕалан уурдубут ону кэлэҥҥит билсиэххитин син ахтыылар бааллар манна рукописьтара бааллар кэлэҥҥит даанай бэххитин көрүөххүтүн син Культура эйгэтигэр мин кылгастык үлэлии сылдьыбытым ол бириэмэҕэ гастролга. сылдьар этим. Онно Светлана Николаевна бу өйдөтөхпүнэ уруккута модница бөҕө эбит Маннык үрдүк кыра эрээри маннык үрдүк баайы холуттаах түүбүлэни. Артыыска буолла. Аха. Ону кытта тэҥнэһэр этим мин кытта. Уонна саамай өйдөөн хаалбытым диэн париктаах уонна олох аалай уот кыһыл былаачыйалаах уонна муж мааманы шарфиктаах. Ол ол оннук былаачыйаны кэтэн турарын бу көрдүм. Ол онно маннык бу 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 же түүбүлэтин игин кини Аха, маннык сылдьааччы уонна били бэйэбэр диэри ону маны били маннык кылабачыгаһы кэтэбит, сөбүлүүр эбит. Аха, итинэн бу балта оҕо тахатаан дьон итинник модницатын кыраһыгын бэйти көрбүтүн булуу дии. Таннарын. Киэҥ эрэлнэһэртаа дии. Аттан эжи нам хобулукка сылдьар этэ. Оннаар отоннуу бардаан хобулукта. Хобулукталлар. Биир соҕуйар этим. Оннуттан эти Тоня эппитин курдук бу подругата олох Тоня, Антонина Софья. Она ынырык туох этэ этэн курдук эрудированна киниганы ынырыктааҕа кроссворду ынырыктык таайар. Наар кроссворд таайар. Наар кроссворд таайар. Дьэ дьэ булааччы. Олох оннук гынар этэ. Онно этэр этэ. Эчи мин оскуоланы бүтэрбитим буоллар дьэ. Ол аата онус кылааһы буолла дьэ Ону бүтэрбитим буоллар дьылҕам атын буолуо этэ диир этэ. Ээ. Эн итини тугу эбэҕиний? Тугай Оттон кинини кытта чэ биир түгэни кэпсиэм. Көрүдьүөстээх. Тохто отонну ойуурга барыахха эрэ синньигэһинэн үөһэ түөһэй алааһынан таһынан харҕап таас көрүөххэ диэтэ. Ол мин кунньах ханньахына бараммын чэ чэ барыахха диэн барысты. Дьэ бардыбыт, бардыбыт, ол синньигэс диэн ситимин сөчөдүү диэбэппин даҕаны этэ урут билигин билэр буоллаан дии. Онон таҕыстыбыт. Кин арай көрдөхпүнэ кыым иһитэ уже маннык үс күҥҥүттэн биирэ оҥорбут. Мин биир да хаттаҕаһы эскэйэн көрбөппүн да булбаппын да. Кини буоллаҕына хаама кэпсии ыллыы иһирдьэн этийбит тохтур. Уонна дьэ таҕыстыбыт, таҕыстыбыт, үөһэ таҕыстыбыт. Онтон ханан эрити эргитэн аҕалла. Мин буолла ыбылы ылайа хаалдым эдэс. Оо дьэ бу хаһан сынньанарбыт эбитэ буолла дии саныыбын ону ону батыһан иһэбин дьэ тоскойдоһом кэнниттэн онтон көрдө ону сарайба харахпа көрөммүн дьэ манна сынньаныаха диэн маннык тиит мас охтубутугар онно баран олордубут олордубут ону онно кэпсэтэбит онто тохтуу түһэн баран Света оо дьэ бу манна Арай орон устан кэлэрэ буолла диэн кыым айас күлэн уҥа сытар онтуотун айас уос номоҕо оҥостон уоһута түһэрбэккэ сотору-сотору кэпсиир этэ оннук көрүдьүөстэрдээхпит кини оннук умсугуйан оннук баҕаран ойуурга сылдьарын наһаа сөбүлүүр киһи Сир астыырын наһаа билэр. Тэллэйдиир, отоннуур. Соҕотоон барар, ойууга отох баран бэрт. Аны собус соҕотоон сылдьар этэ дии. Аны велосипедтээх, велосипединэн барар. Өссө Хамаатта кулуба туох велосипед бэлэхтээтэ диэбитэ. Хасара сааһыгар буола. Онно эбитэ дуу, инньэ диэн үөрэн көтөн аҕай кэлбитэ. Онно кини ол дьэ кыһыл хаптаҕас буһуоҕуттан Хара күһүн бу хаар түһүөр диэри диэбит курдук ойуурун ааккытын тахсыбыт. Уонна постоянно дьэ сылдьан ааһар уонна онтуутуттан аҥаарын биэрэн барар. Или хорҕор барытын да кутан биһээччин хайдах буоллуҥ оттон оҕолорго ирдэмэ ээ мин өссө сылдьабын диэҕим луук буоллун кини аҕалар оннук барыта тиийдик туохтан чугуспут Куолаһытын кэнники Оттон туох диэхпитий? Аллахай табах тардар этэ. Наһаа Табаҕар олох уоба ыллар. Куолаһы кэнники хоноон хаалбыт этэ. Бастаан били эдэр ылын лып лыҥкынас кып кыҥкынас шөбө куоластаатыбатта. Адьас киэҥ нэлэмэн баҕайы куоластаатыбат. Кинини ыллыырын иһиттим даҕаны хайта эрэ кип-киэҥ тугу айылҕаны көрөбүн адьас. Ону бу бүтэһик Оннук буоллаҕына куоластаабыт. манна бу хоһоону суруйбута өр да өр олордум таһырдьа диэн ыллыыр да ылла Өр да өр олордум таһырдьа киэһэҥи чуумпуну иһиллиим күнүскү сырылҕан сөрүнү күнүскү түбүктэн сынньанам Бу маннык нуһара киэҕэ, бу маннык киэҥ дуолга сөрүҥҥэ, олордум өрдөрө таһырдьа, дууһалыын налыйа уоскуйа. Итигирдик. Ити ырыатын буоллаҕына айан баран били кимиэхэ ыллаппыта дии. Ой. Елисеев Елисеев аһа киир. Ыллыыр этэ. Аны диискэ бар буолуохтаах. Сөп олус истиҥ уонна аһаҕас кэпсэтии буолла. Биһиги бу бүгүҥҥү Светлана Николаевна туһунан ахтыыбытын бу Светлана Николаевна ырыатынан түмүктүүбүт убаастабыллаах ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ истиҥ махтал буолуохтун, этэҥҥэ буоларгытыгар баҕарабыт. Ырыа эрэ харгыстаах, күлэйэрэ көччүктээх, көҥдөй киидэннэр күлэллэрин истэбин, сатаабаккын сатыыргын, ыллабыта буолаллар, тоҕо миэхэ сатаммат, дорҕоонноохтук туойарым. Элэлиир суоллаах олохпор хомолотобун үөрүүбүн, сырдык ыраас ырабын, ырыалар бар холбуун. Көрдөбөн күлэҥҥит, куоппун сүргүн түүмэҥ, ырыа миэнэ доҕорум, арахсыспат аргыһым. Биирдэ төрөөн аһарга, биир дьылҕалаах суох эбээт, киһи бары тус-туспа ыратыгар дьулуһар. Оҥоһугар аналбар айан суолун мин туттум, көрдөһөбүн доҕоттор, алгыһын анатары. Аан дойду алгыстаах оҕото күөх сирэн сиэдэрэ көҕөрөр халлааным чыычааҕа күөрэгэй кэриэтэ санаанан үрдүккэ сатырым ыраахха дьулуһар буоларым оҕочоос сомуннаах дууһабын эдэркээн эйэҕэс симэйэбин тулалыыр олоҕум үөрүүтэ. Олонно көрсүөхтээх үгүс эрэйбин эн диэн эбиллэн охсуллан бүтэһиккинэн Аҕыллан дьон хабыс тылыттан хомойон олохтор ырыанын ытыахпын аан дойду алгыстаах ото күөх сирэммис Сиэдэрэй симэҕэ көҕөрөр халлааным чыычааҕа күөрэгэй кэриэтэ сананан үрдүккэ мин кыайан тиийбэтим. Саҕахпын булбакка төнүннүм. Эдием эдийбит Света кыра оҕо даҕаттан ыллыыр эбит, Ырыачай диэн эбэһээбит ааттаабыт. Онтон улаатан иһэн уһа аастааҕар ырыа Бастакы ырыатын уһа таастаах уруйбута, суолга диэн ырыатын. Онтон бэлэхтээ дьикти түүн иин диэн ырыалары суруйбута. Уонна ити бастакы ырыалара. Оттон Кут просветка баран үөрэнэн баран 72 сыллаахха Эстрада 72 диэни тэрийбиттэрэ. Онтон онтуларын үрдэтинэ Москваҕа баран эмиэ үөрэнэн кэлбитэ. Ол кэнниттэн араас чороон буолбуттара быһыылааҕа, ол 72-лар. Онно ырыаһыт быһыытынан сылдьыбыта, гастролларга барар кэлэр этэ. Хоту улуустарга, улуустарга иһин элбэхтик баран кэлбитэ. Уонна тон Кэнники оҕолонон-урууланан баран кыайан барбат-кэлбэт буолан оҕо оҕото оҕолорун көрөр киһи суох буолан кини дьиэҕэ олорон дайааккалаан ииннээн үлэлээбитэ. Айар эбит этэ, иһин элбэх ырыаны айда быһыылаах. Уонна барыта бэйэтэ суруйар, бэйэтэ бэйэтин тугар туохтуур үксүн. Тылыгар мелодия айар Таатта Тааттаҕа иһин баран үлэлии иһиллибитэ быһыыта мин кыра эрдэхпинэ уонна ханна уонна наар дойдутугар олорбута куоракка эмиэ театрга ыллыыр быһыылаахтар эбит этэ. Биирдэ бэтэттэн бардахпына үөрэ-көтө көссөр. Этэргэ дылы норуот киһитэ бүтэһик да килиэбин биэрэр эдьиий этэ. Аһаары сылдьыһыртахпына таһанаа соседка эмээхсиммит киирэн биирдэ Килиэп көрдөөччү буолла, Света дьэ килиэптээхин да уолаттарым үлэлээн кэллилэр, килиэбим суоҕа эбит диэбитэ. Аа, баар диэмэ килиэп аҥаардаахпыт ылан туттаран биспитэ. Ону мин эдьиий таххам эмээхин таххам барбыта гына, соседка таххам барбыта гына эдьиийбит эдьиийбэр этэ буолта. Эдьиийбит биһи бэйэбит тугу сиибит, бэйэбит аһаабаппыт дуо диэбиппэр, ээ мин мин иннэ таас алаайы буһарыам диэн баран алаайы буһарбытынан барбыт. Алаайыны истэбит, оттон биһи хаҥата уох бара ааллахпыт дии. Оннук этэ диибит. Бүтэһик диэбит. Светлана Николаевна туһунан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Ол иннинэ бэйэм туспунан кыратык билиһиннэрэр эбит буоллахха мин Анна Семеновна диэммин. Бу Светлана бииргэ төрөөбүт быраата Семен Николаевич улахан кыыһа буолабын. Биһиги бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт, икки уол, икки кыыс. Сөп, оннуттан мин улахан кыыс буолабын. Так, туох диэн этиэхпин баҕарабын? Биһиги бу аҕам дойдутугар Намҥа мин төрөөн төрөөбүтүм кэнниттэн икки хааспар диэри олорбуппут Хамаҕаттаҕа. Онтон бу ийэм дойдутугар Уус Алдаҥҥа көһөн кэлэммит, күн бүгүҥҥэ диэри олоробут, үлэлиибит, айабыт-тутабыт. Сөп, оннуттан ырыа туһунан этэр эбит буоллахха, ырыа биһиги олохпут устата хас биирдии киһиэхэҕэ олоҕун арыалыыр буолар. Ол курдук, холобура диэн эттэххэ, биһиги аҕабыт ыллыыр, ийэбит ыллыыр, уонна оттон бииргэ төрөөбүттэр төрдүөн ыллыыбыт. Мин кэргэним ыллыыр, оҕолорум ыллыыр, онон олох ырыата суох хатан, хатаммат дьон буолабыт. Сөп. Так, эдьиийим туһунан оттон этэр эбит буоллахха, мин кыра оҕо эрдэхпиттэн билэр этим. Мелодист эдьиийдээхпин, автор эдьиийдээхпин. Өссө сахалартан бастакы мелодистка игин диэн билэр билэн улааппытым. Кини ырыаларыттан ити «Суолга» диэн ырыаны сүрдээҕин ыллыыр этим оҕо сылдьаммын уонна ити «Суолга» диэн ырыата табалар ырыаларын иин истэр этибит, биһиэхэ аҕабыт иһитиннэрэр этэ уонна оттон билэр этибит. Бу биһи эдьиийбит ырыата диэммит наһаа астынар этибит, онно оҕо сылдьан били кэнсиэрдэргэ иһин дьоннор ыллаатахтарына иһин киһи хайдах эрэ астынар дии. Ол оннук дуоһуйуу баар буолар этэ миэхэҕэ оҕо эрдэхпинэ. Оннуттан оннуттан улахан кылааска Намҥа үөрэнэ тиийбитим. Нам Первый Хомустааҕар эдьиийбэр Клавдия Николаевнаҕа олорон эрэммин үөрэммитим түөрт сыл. Бу түөрт сыл үөрэнээрибин мин бу Намнааҕы аймахтарбын үчүгэйдик алтыһан, билсэн-көрсөн бардаҕым дии. Ону эдьиийбит Светлана Николаевна кэлэр этэ эмиэ. Айбалтытыгар күүлэйдии кэлэр этэ. Сөп-сөп кэлэн барааччы уонна ол кэлэн бардаҕына дьэ куруутун күлэн-үөрэн, олох мичээрдээн, настырыанньа бөҕөлөөх, дьэ олох просто хайдара сырдык баҕайы киһи этэ. Уонна миэхэҕэ кини мин хоһоон айарбын билэр этэ. Хоһоон айарбын, ырыа суруйабын ону билэр уонна туохтуур этэ, ыйан-кэрдэн биэрэр этэ. Холобура, хоһооннорбун ааҕар, бу тылын бу тылы кытта дьүөрэлэспэт. Мелодия, мелодиябын истэн баран, манан арый тардан биэр, манан арый хайаан биэр диэн бастакы олуктары кини миэхэҕэ онно үөрэппитэ. Онно ыллыырга эмиэ аҕыйах маннык примердары эппитэ. Ол холобура туохтарын мин күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри холобура туһана сылдьабын. Уонна оттон эдьиийбитигэр күлэдии бардахпытына дьэ кини куруутун кинигэ ааҕа олорор буолааччы эһэм. Кинигэ ааҕарын наһаа сөбүлүүр быһыылаах этэ. Олох кинигэни просто ааҕар этэ уонна дьэ олох дьэ ас астыы охсон, хайыы охсон дьэ күлэн-үөрэн, күлэн лаһыгыратан хайаан дьэ хайдах эрэ оннук өйдүүбүн эдьиийбит. Оннуттан бу мин хоһоон суруйар абылаҥым, ырыа суруйар дьоҕурум бу эдьиийбиттэн да бэриллибит буолуон сөп. Холобура, биһиэхэ куудуруннарга куудуруннарга холобура мин итинник ырыаны суруйабын, айабын. Онуттан бу кэнники сылларга ырыа суруйарым аччаан хаалла. Онтон тугум буллаҕына туох. Хоһооммун баҕас били бэйэм культура үлэһитэ буоламмын сценарий куруутун киһи суруйар, культура үлэһитэ хаһан баҕар сценарийдаах буолар. Онуттан бэйэм бу айар дьоҕурум, айар талааным ол онно үлэбэр-хамнаспар даҕаны миэхэ куруутун күүс-көмө, өйөбүл буола сылдьар. Ырыаһыт, хоһоонньут, ырыа айааччы Светлана Кудрина Намыына ырыа ансаамбылыгар анаабыт хоһооно. Эһиги ып-ыраас ырыаҕыт, санаабыт сандаарар ситимэ, Үөрүүгүт чап-чараас кыната субуллар хоһооҥҥо холбоһон, алыптаах дорҕооҥҥо куустаран күн анна күлүмнүү кыырайдын, уостубат уйгулаах олоҕу туой ыллаа нарыннык намыына. Эһиги үлэҕэ күрэххит, инники кирбиигэ дьулуургут, эһиги сүрэххит төлөнө, олоххо уостубат тапталгыт, Субуллар хоһооҥҥо холбоһон, алыптаах дорҕооҥҥо сууланан, күн анна күлүмнүү кыырайдын, ыраахха ыҥыра дуорайдын, уостубат уйгулаах олоҕу туой ыллаа нарыннык намыына. Күн кылыйар кырдала, күн сөтөлүр үрэҕэ, сибэккилээх сыһыыта. Мин сүрэхпэр өрүү бар. Дьиэлэрим айхаллаах, Ньукулуска үүнэр сайдар. Ынах сылдьан аттабыт, чараҥнаргын тыаларгын, ырыалар барыллыбыт. Хоһооннорбор холбуубут. Дьиэрам, айхаллаах, Ньукулуска үүнэр сайдар. Саҥа кинигэ кэлэн күөххэ суулан сэлиэнньэ Ыччаттаргын кынаттаан, Көтүт олох суолугар. Дьиэрэ айхаллаан, Ньукулуска үүнэр сайдар. Дьиэрэ айхаллаан, Ньукулуска үүнэр сайдар. Күнүм арҕааттан тахсаары гыммыттуу дьүөгэм хобороос илэ бэйэтинэн дьиибинэн ыйда. Хараҕын иирдэ дуу? Баян туох саата суута туох позора буолла? Хотуой, бысааскыта профилакторияга бииргэ сыппыт дьүөгэм элбиирэ кэлэн иһэр үһү. Дьэ саат диэтэҕин дии. Ол дьүөгэм кэлэр туох сааттаах суттаах үһүнүй? Хотуой ол сытаммын кэргэннээхпин, кэргэним миигин маннык таптыыр, кэргэним миигин маннык хатаахтатар диэн таһыыбын сымыйанан кэпсээбитим. Ол эмиэ тоҕо сымыйалаатыҥ? Ханан кэлэн күрэхтэри билэхтэрэ диэҥҥин? Мин даҕаны оннук дии санаатаҕым дии. Онтум, онтум Эльвира соҕуруу профилакторийга баран иһэн үс хонукка эйиэхэ тахсабын диэн телеграмма ыыппыт. Дьэ хайдах буолабын? Ол дьүөгэҥ кэлэрэ туох сааттаах суттаах үһүнүй? Онтон билинэн кэбисэ, эрбин үөрбүтүм, эрим суох диэн. Кэбис, кэбис, дойду дьахталлара сымыйаччылар эбит диэн саныаҕа дии. Уонна онно бииргэ сыппыт дьахталларым бары даҕаны баай тот мааны баҕайылар этэ. Ол иһин сымыйалаатаҕым дии. Алаата эн кинилэри кытта куотастаҕыҥ дии. Оннук, оннук, Макара, Бабарска, Бабара, дьэ мин ити туохха кэллим, ити, ити, ити Эн байбалгын үс хонуккун асы кэлбэт. Байбалгын да! Улассада! Ол иһин даҕаны мин эрдэрин Онон кирэҕэ тахсыба соҕус-саппын! Бабара, бабаска, мин, мин. Бара, онон сарсын сарсыарда Байбалгын сууйан таран үс кулукка таһааран. Эбэтэр, эбэтэр дьиэтэ таайыбын дьэ таһаарбыт дуу. Бүгүн даҕаны ыытылла ол киһини. Дьэ көрүлээн көрүн, оннооҕута буола сылдьаҥҥын хойноһо сылдьаайаххыный? Туох иһин бэлэстиэх болбуола диэн аатырбыппыный? Оҥочоҕутун оҥорон, моһуораатын кэннэрэн! Айыытарына, Бабара, дьонун сарсын сарсыарда байбалгын сууйаттаран таһаарар, уолин дьүөгэлэринэн кэлбитим ээ. Бабара, билигин мин ыксаатым. Чэрэ, олорон эрэн мин алта тыынчаллас! Байба! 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 Сунтараанны таҥаскыларыттан хобороскуй хонтагыс хотоҥҥут таһыттан даҕаны сылдьан кириэн буоллаҕа дии. Ээ, аны кыра кыыспыт аттыгар хаалара буолуо. Ээ, чэ, аҕаҕыт оҕолорго аҕаҕыт куобахтыы барбыта диэҕим. О, хобороска киһи туохуган биэрди? Ээ, итинник диэмэ, уларыстым үс хонукка. Уларыстым да! Бадаттар ииппит тутуу доросуу буола-буола. Ии, барахсан, хаччыгаһатын аҕалан иҥнибэр туппут киһи ээ. Оннооҕор кустуу куобахтыы бараргар ботуруонуҥ да харчыта суох сылдьан буолбаттар. О, үлэ хуохтан үөҕээргин аҕанда. Үөхпүппүн эйигин уларсаммын алта тыһыынчаланабын. Хайан ол дьахтар хотуттан кэллэҕинэ кыһа-кыһа куһа кэлиэ буоллаҕа дии. Тахсыбат буоллаххына сөпсөбүлгин алта тыһыынчаны аҕалан иннибэр уу. Ээх, ээх, наһаа үлэппитэ сылдьа инибин. Хатанньа диэ Байбал, хатанньа диэ. Онон суунтараан уонна ыстан. Онон сэгээ, атын киһи быһа түһэ илигинэ ыстан. Арба даҕаны дьүөгэтэ сарсын кэлиэхтээх. Эльвира диэн үһү. Ол иһин уласса сатыыр ээ. Ол харчылаах баҕайы дьахтар хантан баҕарар дьиэтин булар буоллаҕа дии. Хата туох быһан биһигини көрдөспүтэ буолла, Байбал, Байбал, онон, онон суунтараан уонна Ол дьахтар көрүгэр имэрийэн, Тоборуйан, хаажыбайдаан биэрэр Байбал. Онтон көрбөтүгэр баттаҕын да тырытатыыта. Чэ, Байбал, бардым, бар! Хайдах киһи буолуохпунуй? Эһигини көрбөккө, эһигинниин үөрбэккэ, ыллаабакка, туойбакка. Хайдах сатаан сылдьыахпыный? Эһигинниин мөккүспэккэ, этиспэккэ, охсуспакка, арыт ытаан ылбакка. Хантан сэниэ ылыахпыный, хантан тирэх булуохпунуй, ханна тиийэн бүтүөхпүнүй, симэлийэ сүтүөхпүнүй? Үөрдэхпинэ тэҥҥэ үөрэр, сэниэ киирэр күүһүн биэрэр дьикти аптаах дьонноргут мин төрөөбүт түөлбэм дьоно. Доҕотторбор Көмүс күһүн тыаҕа тахсан уу чуумпуга нуһараҥҥа доҕотторуом, өллөхпүнэ санаан ахтан ылаарыҥ. Өйдөөрүҥ дуу онно мин айылҕаны таптыырбын, күнүн аайы ойуурга соҕотоҕун бүһэрбин. Таптыыбын ээ соҕотоҕун Күһүн тыаны кэрийэрбин, Ырыа ыллаан, хоһоон айан, сэниэ ылан киирэрбин. Көмүс күһүн өйдөөн кэлэн, уу чуумпуга, нуораҥҥа, доҕотторуом, өллөхпүнэ, ахтан, санаан ааһаарай.